Songon pandok ni angka natuatua tahe, pitu batu martindih, alai sada do sitaunna dokdok. Awanan siangkangan modora amo na mateanan, na gabe panggantina di hahaanggi nang ibotongki. Mansai godang do na naeng hupasahat tu ho, ilu nang las ni roha, holan ahu do na umbotosa. Ndang huparsoada basabasa ni Tuhan na nilehonna tu ahu. Alai saonari na masihol do ahu amo. Ro ma ho amo, satongkin pe di nipingki, asa hupasahat, asa hupasahat na di rohangki. Hau laho amo, satongkin pe di nipingki, asa sombu siholhu, asa sombu siholhu, jala apus ma ilungki. Mansai godang do na naeng hupasahat tu ho, ilu nang las ni roha, holan ahu do na umbotosa. Ndang huparsoada basabasa ni Tuhan na nilehonna tu ahu. Alai saonari na masihol do ahu amo. Ro ma ho amo, satongkin pe di nipingki, asa hupasahat, asa hupasahat na di rohangki. Hau laho amo, satongkin pe di nipingki, asa sombu siholhu, asa Pasombu sihol jala apus ma ilukki. Asa sombu sihol, asa sombu sihol jala apus ma ilukki. Berserah kepada Yesus, tubuh, roh, dan jiwaku. Ku kasihi, ku percaya, ku ikuti Dia terus. Aku berserah. Aku berserah kepada-Mu, Juru Selamat. Aku berserah. Pratama. Bom. Dipasahat Tuhanta muse. Hupasahat hami na patut sipasahaton nami tu omongku, helangku si Marpaung. Mauliate ma di Tuhanta. Pas sude adong tingki na boi songon i. Alani tongtong ma nang tapasahat tu Tuhanta asa sude jujur, sada-sada hamu bersatu, na sipogol-pogolan, na sirupa-rupa, na sitangiangan, jala pos do rohangku di ho, ho Henry, dan ho pogol sigogo. Ala udah kami do roham. Figur anak paling pertama, anak sangkatan. Boleh lagu dari saya parang. Jadi, anggo sian ompu, orang kami yang seboi, sude, denggan-denggan. Tapi dapat saya ilustrasikan bahwa Ompung Pea buat surat kepada saya dari Laguboti pada waktu itu, menyatakan bahwa kakak ini lagi tidak ada kerja di Laguboti, sehingga kalau boleh, Amang Hela, cobalah tarik ke Jakarta. Nah, terus saya kan tidak tahu latar belakangnya. Rupanya beliau ini B1 bahasa Inggris. Tahun 61 B1 bahasa Inggris sudah luar biasa itu. Mungkin sudah S3 itu sekarang ini. Tahun 60-an loh. Bayangkan 60 tahun 60-an B1 itu udah luar biasa. Jadi waktu itu, ada surat dari Ompung Pea, terus kita balas, tolong, apanya, apa ijazahnya apa. Saya bilang, kalau macul Jakarta nggak ada tempat macul. Dikirimlah itu, waktu itu di Jakarta kita lihat bahasa Inggris, dan itu sangat dibutuhkan, sangat dibutuhkan. Maka saya bikin surat langsung supaya datang ke Jakarta, kalau guru bahasa Inggris itu sangat dibutuhkan. Kebetulan, inang muda itu dan inang tua itu guru. Ada istrinya boru Marpaung. Dia itu kepala sekolah di Kedubes Pakistan. Menghadap kami sama beliau, "Bos, bos, bos," ini kalau bilang ini kepala sekolah sih, tahun 70-an kepala sekolah kan keren. "Ada butuh bahasa Inggris aja ini yang luar biasa pengalamannya. Kalau boleh ya kirim, kita butuh," gitu. Kirim, 3 minggu kemudian datang lagi orang tua, sendiri. Sendiri datang dari sana, kemudian cuma 2-3 hari menginap di rumah, langsung cari kontrakan di belakang IKIP, entah apa namanya sekarang itu. Nah, terus itu mengajar langsung. Saya kira gitulah dari saya, dikenal dengan Opung Brigita. Jadi kalau nanti cucuku ini tadi ingat-ingat itu, bahwa itu pejuang. Tadi pejuang itu sudah tahu kan definisinya. tidak tahu. Jadi bagaimana nanti Opung ini sudah tidak lagi, ya kalianlah jadi pejuang atas nama Opungnya. Sebagai seorang Kristen, sebagai orang Kristen yang percaya kepada Tuhan Yesus, kita semua patut bersyukur dan bersukacita karena perpisahan akibat kematian bukanlah akhir dari segalanya. Karena suatu saat nanti kita akan dipertemukan kembali. Roma 14 ayat 7 sampai 9. Sebab tidak ada seorang pun di antara kita yang hidup untuk dirinya sendiri, dan tidak ada seorang pun yang mati untuk dirinya sendiri. Sebab jika kita hidup, kita hidup untuk Tuhan, dan jika kita mati, kita mati untuk Tuhan. Jadi baik hidup atau mati, kita adalah milik Tuhan. Sebab itulah Kristus telah mati dan hidup kembali, supaya Ia menjadi Tuhan baik atas orang-orang mati maupun atas orang-orang hidup. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah bawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus, kasih karunia Allah Bapa, serta persekutuan Roh Kudus menyertai kita sejak saat ini sampai kekal selama-lamanya. Amin. Mauliate ma, mauliate ma raja nami di hamu raja ni hulahula nami dohot tulang nami, sahat ma i nang tu hulahula anak manjae sampe raja nami. Marpanungkun ma hami raja nami, andorang so hupangido hami pandohan sian hamu, alana daodao be do hutanta. Jala waktu on muse nunga pas marsipanganon, jala rade do dipatupa hami songon parjambaron, i ma di Tonggo Raja apala di bodari on. Boha raja nami, molo na i sampe naeng parjambaran, manang jolo mangkatai ma hita asa jolo mangkatai, asa jolo mangan, manang jolo mangan ma hita asa jolo mangkatai, tung i sampe raja nami parjambaron i, naung jolonta ma i, songon dia ma raja nami, pandok ni raja i, rade do hami raja nami laho patupa. Pegang aja dulu lah, pegang. Mauliate ma amangboru. Huhilala hami, dos ma tahinta saluhutna ate, horong ni hulahula dohot tulang. Jolo tapasidung ma angka pangkataionta, dung pe annon marsipanganon hita ate. Na mauliate raja nami, antong partingkian on hupasahat hami ma tu hamu hasuhuton nami, asa jahahon hamu songon jujur ngolu manang doa singkat ni amanta naung jumolo on. Hupasahat hami tu hamu hasuhuton nami. Amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo, hupatorang ma jo songon tarombo nami, hami na saompu di pomparan ni damang na saur matua on. Ia damang, ia da ompung Puntahal na sumurung. Anakna opat. Guru Maninting, Punjait, Punihusor, dohot Pumaung. Dison do hami, torop do hami dison pomparan ni da ompung Puntahal na sumurung on saonari. Ia da ompung Puntahal na sumurung on lima anakna. Anak siangkangan Ompu Debata, anak si nomor dua Guru Pangilingan. Ia da ompung na mamompar hami, raja nami, Guru Maninting ma anak siangkangan sian Puntahal na sumurung. Anak ni Guru Maninting on lima. Sada Ompu Debata, Guru Pangilingan, Guru Lenggang, dohot Ompu Garang, dohot Tandil Sorgang. Na mamompar na langsung tu damang naung marujung ngolu on, i ma sian da ompung Guru Lenggang. Da ompung Guru Lenggang, anakna lima, sada boruna. Anak siangkangan ma i Ompu Sipatuan, da ompung ma i. Anak si nomor dua Ompu Silobuan. Anak si nomor tolu Ompu Sipatoran. Anak si nomor opat Ompu Sibaksa. Anak si nomor lima Ompu Sisong. Sada ma boru ni da ompung on. Marhuta ma on tu Panjaitan sian Raja Sijanggut. Ia na mamompar damang on, ia natoras ni damang on, i ma Ompu Siboksa. Goarna Usia Marpaung, mangalap boru ni raja i, boru Simangunsong. Anakna lima. Anak siangkangan Ompu Sibinsar, mangalap boru ni raja i, boru Siagian. Anak si nomor dua Ompu Simarusaha, mangalap boru ni raja i, boru Siagian. Anak si nomor tolu Ompu Sidusun, mangalap boru ni raja i, boru Siagian. Anak si nomor opat Ompu Sibidang, mangalap boru ni raja i, boru Siahaan. Anak si nomor lima, i ma raja nami, damang naung marujung ngolu on, Ompu Siparatama, mangalap boru ni raja i, dainang boru Hutajulu Sinahinan. Boru lima. Boru siangkangan Ompu Sumbal marhuta ma tu marga Sinambela, Ompu Jujung marhuta tu marga Panjaitan, Ompu Haposan marhuta tu marga Siagian, Ompu Asal marhuta tu Sitorus, Ompu Intan marhuta tu marga Manurung. Ia damang Ompu Siparatama on, sorang ma on tanggal 18 Mei taon 1933 di huta Sipitu-pitu, Narumonda, Porsea. Mangalap boru ma damang on tanggal 3 Oktober taon 1963, dohot boru ni da tulang, dainang ma i boru Hutajulu Sinahinan. Dibasabasahon Tuhanta do di damang on lima dakdanak. Dua ma i anak, tolu boru. Anak siangkangan, i ma Sintua Henry Marpaung mangalap boru ni raja i, boru Simbolon. Noma anggiku. Dibasabasahon Tuhanta di nasida tolu anak. Anak si nomor dua, Urasi Marpaung mangalap boru ni tulangna, boru ni raja i, boru Hutajulu. Sada ma dakdanak baoa boru di nasida. Anggikon marhuta on di Kalimantan Barat. Boru Peniwati boru Marpaung. Na hinan, ia iboto nami on nunga jumolo marujung ngolu, marhuta ma on tu marga Manik. Anak si nomor dua, boru si nomor dua, Nuraini boru Marpaung marhuta tu Raja Sitorus. Boru si nomor tolu, Martalena boru Marpaung marhuta tu marga Simanjuntak. Jadi songon i ma raja nami, tulang na burju, di hamu saluhutna na huparsangapi hami songon jujur ngolu ni damang naung saur matua on. Sudena ianakhon ni natuatua on nunga marhasohotan. Jala pungu ma sude pinompar ni damang on, anak, boru, parumaen, hela dohot pahompu, toropna 24 halak. Jadi tarsongon i ma raja nami na boi jo hupasorang hami songon jujur ngolu singkat ni damang naung marujung ngolu on. Mauliate ma, hupasahat hami ma. Mauliate ma di Tuhan, titir do ibana maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Marjumlah ma i sude pinomparna 24 halak. Molo di jaman nuaeng on, na termasuk na torop on. Marhite sian i ma na raja nami di sude pangido roha nami, pataruonta ma ama nami on dengan na parsatongkinan i di marsogot. Pondok Kelapa. TPU Pondok Kelapa. Tu TPU Pondok Kelapa. Andorang so tusi raja nami, parjolo ma pasahaton nami angka adat na uli na denggan. Marhite sian i raja nami, di na tumpal ni natuatua nami on manang ulaonta di ari marsogot, tumpal saur matua ma raja nami, dipangido roha nami tu hamu raja ni hulahula nami dohot tulang nami, sahat ma i tu hulahula anak manjae. Partingkian na uli on hupasahat hami ma tu hamu tulang. Amangboru, tangkas dihatahon hamu nangkining di na pasahathon manang pasidungkon, pasangaphon amangboru nami on hamu, patupaonmu ma tutu ulaon saur matua. Amangboru, sian hami raja ni hulahula dohot tulangmuna, huolophon hami ma i mardongan mauliate amangboru. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamu anggi parhundul nami Raja Hutajulu. Sesuai dohot naung tabege jujur ngolu singkat ni amangboru manang bere nami nangkining na pinatorang ni amangborunta. Sian hami tulang Raja Simangunsong, hugabehon hami ma i, ai titir do maranak, titir marboru, marpahompu anak, marpahompu boru. Mauliate ma, songon i ma sian hami. Mauliate ma angka hita saluhutna. Boaboa ni raja ni amangborunta Raja Marpaung. Taringot tu ulaon na naeng sipatupaon pasangaphon natuatua i, ulaon saur matua. Rap mambege do hita di jujur ngolu na pinatorang ni nasida. Nunga titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Jala muse, aung hurang otik, ndang apala binege umur na ganjang i sadia ma i natuatua. 89. Umur na ganjang on. Jadi hulala dos ma rohanta, tajalo ma boaboa na pinatupa ni Raja Marpaung, ulaon saur matua. I ma sian tulang rorobot. Gabe. Mauliate ma, pasahat hamu hami, hulahula na manjae bolon. Molo hami, molo sian riwayat hidup ni amangboru naung pajolo patorangkon i, huolophon hami do i saur matua. Songon i ma sian hami. Sian hami horong ni hulahula dohot tulangmuna. Nunga nangkining marsipaliatan hami di na manolopi pangidoanmuna. Amangboru, hugabehon hami ma i pangidoanmuna i amangboru. Mauliate, partingkian on hupasahat hami tu hamu. Mauliate, malambok pusu ma di hamu raja ni hulahula nami dohot tulang nami, sahat ma i tu hulahula na manjae, naung satolop hamu raja nami, ia tumpal ni ama nami on, manang ulahononta ma ulaon di marsogot, i ma ulaon saur matua. Marhite sian i ma raja nami, tung mauliate, mauliate do disombahon roha nami tu hamu. Jadi molo na masa di hami raja nami, di hami Raja Marpaung dohot boruna na adong di se-Jabodetabek on, molo monding sada natuatua naung titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, sian tulang ma anggo saput gabe, saput horas. Sian hamu angka hulahula nami, boras dongkir ma dohot angka na hombar tusi raja nami. Raja nami tulang na burju, molo tung pe hupatorang saluhutna, marpangidoan hami tu hamuna raja ni hulahula nami, sahat ma i tu hulahula anak manjae. Dipangido i ma beremuna on, pahompumuna on, songon na masa na di huta i do baenonta. Songon i do dipangido nasida, ulaon tu ulaon marsogot, ulaon saur matua ma pasahaton ni pangidoan ni nasida, jala songon na di bona ni pasogit i. Jala jelas do dipangido, ia, anakkon nami, sangap do hamu baenon nami, tulangmuna sahat tu hulahula anak manjae di ari marsogot, Sidung ma di manogotna di jam 9 manogot, jaloonnami ma hamu, hulahulanami, tulangnami, Raja Simangunsong, di na pasahathon saput. Dung sidung dipasahat hamuna saput ni beremuna, jaloonnami ma boras sungkir sian hamu saluhutna, tulangnami, hulahulanami, sahat ma i tu hulahula na manjae. Habis i marsipanganon ma hita rajanami. Di na marsipanganon i mambagi jambar ma hita. Habis i rajanami, manjalo tumpak ma hami rajanami. Sian angka hami na mardongan tubu, nang songon i borunami, dohot angka na mangkaholongi hami. Habis i rajanami, patupaonta ma maralaman. Dung habis rajanami na patupa pangarapoton i, jahaonnami ma jujur ngolu, ma pasahatonnami, manortor ma hasuhutonami, nang songon i hami na mardongan tubu. Baru pe pasahatonnami ma tu hamu horong ni hulahulanami dohot tulangnami, sahat ma i tu hulahula na manjae. Disi ma rajanami, pasahat hamuna marhite angka ulos holong, ulos holong sian hamu sudena, jala nang songon i angka hata gabe hata horas. Laos disi ma muse rajanami, pasahatonnami angka pisopiso na ganjang tu hamu raja ni hulahulanami, tulangnami. Dung di alaman do rajanami, dung di alaman ma annon. Maralaman do natuatua on. Maralaman do annon rajanami natuatua on. Ala tung lupa be au nangkin, alai masih mantalahon hasuhuton on. Jadi dung sahat annon ma natuatua on tu alaman, ro do annon angka anakkon ni natuatua on mardondon tua mangkaliakhon, i ma angka sijagaron di alaman. Habis i ma annon manjaha jujur ngolu, manortor hasuhuton, baru tu hami ma na mardongan tubu, baru pe hamuna ma annon angka horong ni hulahula dohot tulang. Laos disi ma hamu rajanami, sombaonnami, jala pasangaphonnami angka pasahathon pisopiso na ganjang. Sahat ma i annon muse tu angka raja ni dongan sahuta, sahat ma i tu aleale, sahat ma i tu simatua ni boru. Baru pe annon rajanami, paampunonmuna ma tu hami, mardondon tua ma hami. Di na mardondon tua i hami rajanami, annon sahat ma tu pangula ni huria. Songon i ma rajanami, na boi sipatupaonnami di ari marsogot. Marsomba hami, mangelek hami tu hamu, raja ni hulahulanami dohot tulangnami, mangido anaknami on dohot angka ianakkonnami, borunami, saluhutna, ingkon songon adat na i Toba i do inna patupaonta rajanami. Mauliate ma, songon i ma sada na huboi hupasahat hami sian hami angka na mardongan tubu, pangidoan ni beremuna angka pahompumuna tu hamu angka horong ni hulahulanami dohot tulangnami. Partingkian na uli on hupasahat hami tu hamuna tulang. Mauliate ma amangboru. Nunga tung mansai denggan konsepmuna i di na pasidungkon ariari ni amangborunami on. Alai tangkas ala dipangidohon hamu do asa sian tulang ma na pasahathon saput. Tangkas dison do hami hulahulamuna Raja Hutajulu. Asa jolo marsipasungkunan hami amangboru di na dumenggan angka pangidoanmuna. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi. Pinompar ni ompunta Ompu Raja Hutajulu na gabe, dipangidohon amangborunta asa sian tulang ma na laho pasahathon saput marsogot di ulaon ni amangborunta on. Ala songon i do inna na masa di huta ni nasida. Jadi sidapot solup ma hita. Amangboru Raja Marpaung, molo tung pe marlilian hami amangboru, asa denggan do ulaonta marsogot ate. Nangkiningan amangboru, tangkas do dihatahon hamu, tipak do tutu sijagaron di simanjujung ni amangborunami naung jumolo on. Alai ndang dihatahon hamu amangboru, ulahononmuna do amangboru ulaon pangarapoton. Ai nunga tangkas nangkiningan dihatahon hamu amangboru, ulaon na naeng sipatupaonta marsogot hombar mamungka na sian bona pasogit. Sisadarian do hita amangboru, ianggo di bona pasogit ate. Jala tangkas do amangboru, hatuaon do molo nunga tipak sijagaron di simanjujung ni natuatua. Alai amangboru, hurang tangkas nangkin hubege hami. Patupaonmuna do amangboru pangarapoton, asa boi amangboru borahon hamu tu hami horong ni hulahula dohot tulangmuna, molo tung pe perwakilan hami di na laho mangulahon pangarapoton, asa hami ma na mardos ni roha amangboru. Mauliate di hamu amangboru, sidok boti hami. Mauliate ma, mauliate ma di hamu. Jadi mauliate ma di hita na marhahamaranggi. Songon i ma amangboru. Nunga tangkas nangkining dipasahat hami angka na marhahamaranggi na patangkashon. Ala dua ma tutu dison haha ni partubu, haha ni parhundulnami, Raja Simangunsong dohot Raja Pandiangan. Asa tangkas baen hamu amangboru, andorang so hugabehon hami pangidoanmuna i. Na paduahon nangkining, tangkas do i sungkunsungkun sian haha ni partubu nami tarsingot tu pangaramoton. Nangkiningan amangboru dipatorang hamu di konsepmuna i, nunga tung mansai uli. Alai tong do patangkason nami, ndang adong dope hutangihon hami nangkining aha do boanna di ari marsogot. Na tolu i ma jo hupasahat hami partingkian tu hamu amangboru. Mauliate. Mauliate manambok pusu ma di hamu raja ni hulahula nami, tarlumobi ma tu hamu raja ni hulahula i Huta Julu ate. Tulang hulahula na burju, parsaoranta di se-Jabodetabek on, denggan do ate saluhutna. Taringot tu tulang nami, bayang bidos ni roha ni tulang nami, ma sada do tulang nami on. Ndang hubedahon hami taringot tusi. Taringot tu nangkin, taringot tu boanna, i ma na boan ni natuatua nami, Gajah Toba do raja nami. Taringot tu na naeng sungkunsungkunmuna pangarapoton, anggo i huserahon hami ma tu hasuhuton nami. Mauliate ma raja nami tulang na burju. Tarsingot tu na parjolo hualusi hami ma jo raja nami sungkunsungkunmuna tarsongon tu tulang nami Raja Pandiangan. Raja nami tulang na burju, sahat do boaboa nami. Adong do dison tubuna raja nami, pahompuna. Alai pandok ni taha danggingku dison pahompuna, ndang adong na boi ro da tulang ninna. Ai on i do ma na huusahahon hami do nian asa boi ro raja nami, alai pandokkon ni on anggingkon anggo da tulang ndang boi ro. Anggo anggingku dison, ison do dok dua angka boruna. Pahompu ni on da tulang Pandiangan on ison do. Tubu ni pahompu ni da tulang Pandiangan on ison do. Adong do ison. Jadi nang na dao ni roha nami manang na lemba nami raja nami, alai pandohanna na so boi ma dihubungi ibana. Ya kebetulan ndang adong inna dison di pangarantoan on. Jadi tarsongon i ma jo anggo tusi. Tarsingot raja nami di pangarapoton. Ulahononta do raja nami pangarapoton. Alai songon na dok sinangkin mungkin hurang tangkas dipaboa na raja parhata nami, tarsingot tu pangarapoton on, patupaonta pangarapoton raja nami di tonga ni bagas do. Tung pe tong na nompat patupa pangarapoton di tonga ni bagas, maralaman ma damang naung saur matua on. Tarsongon i ma rasumanna raja nami, mauliate ma hupasahat hami ma muse tu natuatua i. Hami ma na pasahathon ulos sabuk manang ulos parsirangan. Songon i ma jala on konsepmuna amangboru Raja Marpaung, sian hami tulangmu Raja Simangunsong hugabehon hami ma i. Las ison ma taharon nami angka boru ni holong nami. Ison ma. Mauliate ma. Jadi sian hami tulangmu Raja Simangunsong. Surat tamu, surat tamu. Nangkinian molo ndang sala lima ma gelleng ni bere nami on ate. Tolu boru dua baoa. Titir maranak titir marboru ate sude. Jadi holan i nga lima. Mewakili pahompu sian anak sada. Mewakili pahompu sian boru sada. Mewakili hahaanggi ni bere nami on. Molo tung so adong pe na mangolu angka anakkon ate. Rade ma hamu isi. Mewakili ibotona sada. Sia ma ulos solok na boi pasahaton nami tu hamu anggo sapotiak pole dongan. Nga naung goar ate. Jadi songon i ma parbue ni holong na boi pasahaton nami tu hamu amangboru nami Raja Marpaung so jam 9 ate. Gabe, gabe tulang. Jam 9? Jam 9 ma tulang. Oke, jadi tulang tonga sia. Tonggo sai patangkason na hurang tangkas. Songon na binahen ni anggi parhundul nangkin ate. Dung sidung hami jam 9 sogot ulaon manogot jaloonmuna pasahathon ulos saput. Las i do ulos solok pasahaton nami ate. Di alamat do ate. Jadi mulak ma hami jo muse. Mauliate. Oh, jadi holan saput i do parjolo pasahaton nami. Mauliate ma amangboru. Paduahon na husungkun dison. Didok hamu nangkin anggo na manomunomu hami. Anggo dok sabangunan ate. Mauliate ma. Nangkining nga tangkas hutariashon tu hamu taon 2005 ma monding iboto nami. Na nialap ni bere nami on. Sonari ro ma barita tu hami naung marujung ngolu bere nami on. Boha do songon tu hami tulangmu, hami nampuna sa ibebere. Horas roha ni raja i ate. Aduh, banta do ate. Martulang, horas. Daun siol martulang. Daun siol do. Daun siol martulang, daun siol martulang. I do. I do. I do. I do, adong do. Mauliate ma. Mauliate ma, mauliate ma. Alai di alamat tong ite. Oke. Jadi mauliate ma. Na roha molo tung adong annon angka na hurang lobi annon pe muse ba. Songon i ma sian hami. Pinasahat tu hamu, hami parhundul nami. Mangihuthon ma hami horong ni hulahulamuna amangboru. Ia parbue ni holong na boi sipasahaton nami marsogot tu hamu raja ni amangboru nami. Pasahaton nami ma sian bulung. Manang na tu ise hasahatanna, hamu ma sogot amangboru na mangaturhon. Songon i ma parbue ni holong na boi hupasahat hami amangboru. Tumagon do rektor hatahononmuna. Nga dohot hulahula na manjai. Nunga, nunga amangboru. Oh, ya udah, oke. Alana songon on di hamu raja ni hulahula nami, Raja Hutajulu. Molo di hami pamoruonmuna Raja Marpaung sian Jabodetabek on, i do surungsurung ni tulang. Sai i do sian na marhahamaranggi dohot na mariboto. Jadi nga tingkos be i raja nami, molo sia dohot na marhahamaranggi. Mauliate, mauliate raja nami. Songon i ma. Ulaon sipatupaonta laho pasangaphon partuaon ni amangborungkon. Ulaon saur matua. Jala sahat do tu na maralaman. Raja ni Raja Marpaung. Mungkin ra angka amangborungku Raja Hutajulu hulahulam on. Ndang apala ningon. Boha, ai ndang dohononmu be bona ni arimuna. Sada. Alai didok hamu nangkin songon partuaon ni natuatua na di bona pasogit, partuaon ni amangboru, bere si Marpaung natuatua on. Molo di hita do ulaon i Raja Marpaung, sai ro do bona ni ari. Jadi na hudok disi molo sian hami tulang rorobot Raja Hutapea, pasahaton nami ma ulos holong tu hamu. Molo tung pe humurang on, ba malo ma hamu pasahathon tu angka dia ma na tipak parpeak ni on. Pitu ma. Dua ma baoa, tolu boru, sada ma pahompu sian anak, sada pahompu sian boru. I ma tarihut ulos. Molo sian hami songon patuduhon holong nami, ba ualu ma sian hami. Ai lima ma tubu ni amangboru on, baru sada ma tu pahompu panggoari. Sada ma tu pahompu sian anak, sada ma tu pahompu sian boru, gabe ualu. Songon i ma pangidoan nami sian hulahula anak manjai. Jadi songon i ma amangboru. Nunga tung tangkas marliatliat hami horong ni hulahulamuna dohot tulangmuna di na pasahathon parbue ni holong di ulaonta di ari marsogot. Nunga tangkas nangkining dipajojor hamu saluhutna konsepmuna jala nunga saluhutna hami horong ni hulahula manolohi. Alai amangboru, marpanangkasi di hamu, hami di hamu saluhutna. Taringot tu parjambaron. Ala gaja Toba do dipatupa hamu amangboru. Tangkas ma hatahon hamu, songon dia parjambaron di hutamuna on amangboru. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami dohot tulang nami taringot tu parjambaron. Parjambaron na raja nami na masa di huta nami di se-Jabodetabek on, tu silehon saput ma i ma na marhodok. Habis i ma muse tu hamu hulahula nami ma Raja Hutajulu sian sombasomba na gok. Dung i muse sahat ma i tu hulahula na manjae sian sombasomba ma raja nami pasahaton nami. Marpangidoan nangkin hasuhuton nami diusiphon. Alana antar boi do hita marhulinghulingan se-Jabodetabek on. Na ala na ulaon saur matua do on, songon na di bona ni pasogit i, baen na roha nami nian gondang ma hatana, jala gondang ma sigabegabe siorashoras. Asa tung denggan, unang ma pola, tongtong do nian pujionta Tuhan ate. Alai na ulaon saur matua do, na roha nami, ba molo dos rohanta, ba gondang i ma dipangido hamu di ari marsogot. I ma hata ni gondang, i ma hata ni angka na uli na denggan ate, songon i ma na roha nami. Di hamu na huparsangapi hami hulahula nami, raja i, Raja Hutajulu. Gabe amangboru. Raja nami tulang na burju ndang na paingothon hami. Alai tangkas do huingot hami na jolo raja nami di marujung ngolu dainang na hinan, borumuna. Ditaringoti hamu do tu hami songon rungkap ombun. Alai raja nami tulang na burju, alus nami tingki i mangolu dope damang on. Di marujung ngolu ni damang on ma haduan raja nami huadopi hami hamu. I do tingki i pangkataion nami tulang. Gabe, amangboru. Asa tung sangap hamu hulahula nami, ala martua do hami marhulahula hamu raja nami. I do ma na huhatahon dohot tulang. Gabe, gabe. Mauliate. Raja ni hulahula dohot tulang. Angka i songon na disungkun do tu Raja Marpaung. Alamat songon tingki. Jadi mansai las roha. Jadi i Raja Marpaung, hami sian dongan sahuta. Jadi do hami mandongani hamu di na laho pangarantoan natuatua na taholong on. Jala nomor 2 di tahun. Jadi alai holong on. Memang godang matua sude. Bahkan tinggal lima halak nama, jadi ndang sehat do sude. Jadi las ma rohamu, anggo sian dongan sahuta adong ma maksud mandongani hamu. Mauliate ma, horas ma. Antong raja nami, ba jolo hupaompo hami ma jo, i ma helamuna, beremuna on, tu jabu-jabu na so tu tanganna, ba hujou hami pe hamu on raja nami ate. Di bagasan sadari on ma damang. Ro do tulang i nang songon i horong ni hulahulami. Mangiangi ho mamereng bangkemi. Nangis tongtong di tonga ni jabumi. Mangangguk bobar ma sude amang. Angka na tulang i songon i nang angka na torop i. Jadi songon i ma di hamuna saluhutna na huparsangapi hami. Tulang Raja Simangunsong, hulahula Raja Hutajulu sahat ma i tu anak manjae. On pe raja nami, asa sauri hamu ma ulaonta apala di partingkian on. Hamu ma na mangaturhon. Bereng hamu ma raja nami. Mauliate ma amangboru, nunga tung mansai denggan amangboru nami on dipamasuk hamu tu ruma-ruma na so pinungka di tanganna on. Alai ala tangkas, dison do haha ni parhundul nami raja i Raja Simangunsong. Raja Simangunsong ma anggo na manauri parmompoon dohot mambaen ende. Hami ma annon na mambaen tangiang di ujung ni ulaonta di parmompoon on. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu haha ni parhundul nami. Jumolo tapasahat tu Amanta pardenggan basa. Dilehon do di hita dos ni roha i pangkataion na martonggo raja di hamu amangboru nami Raja Marpaung. Gabe tulang. Sahat ro di ombasonta, uduti ma ulaonta. Naung dipamasuk hamu bere nami on tu ingananna na so pinalui tanganna. I ma goar mompo. Tangiang nami antong dohot pinta-pinta nami tu Amanta Martua Debata. Dung di naung mompo bere nami on, anggiat ma disahathon i tu hamu sude amangboru nami Raja Marpaung, tarlumobi tu pomparan ni bere nami on. Asa mompo ma na uli, mompo ma na denggan patupa ni Amanta Debata tu hamu di joloan ni ari on. Ditambai di hamu angka pasu-pasuna. Songon i ma hata panaurion tu hamu amangboru nami Raja Marpaung, parmompoon ni bere nami on. Na uli, mauliate ma. Adong do Amana di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Amana di surgo i, laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i. Di jou do songon na hata. Sai saut ma dong roham di tonga-tonga on songon na pinantikhon. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan sadari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nang harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Hagogoon dohot apul-apul do dilehon Tuhan i tu ahu. Ganup ari ahu ditogu-togu jala sai dipargogoi do ahu. Ai hombar tu lomo ni rohanami dilehon Tuhan i tu ahu. Ai hombar tu lomo ni rohana. Ro mansorin arsak las ni roha haporseaonku dipatau. Puji Tuhan, diatas kehadiran Yang Maha Kuasa. Amang, Inang, kami di sini dari keluarga Simanjuntak turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Aha ma dohononku, Amang, masa hata ma di hamu Tuhan Yesus i. Sude keturunanmu, Amang, selamat ma sude. Sude keturunan Amang, kiranya semua sehat-sehat semuanya, panjang umur. Asa sude mengenang semua jasa-jasa Amang yang selama hidupnya. Jadi, semua juga keturunan Amang, di mana pun berada, jauh dekat, sehat-sehat semuanya. Dan semua keluarga besar Marpaung di mana pun berada, supaya semua sehat-sehat beserta kami semua, semua yang hadir di sini, semua juga sehat-sehat semuanya. Jadi, kiranya besok acara ini lancar, baik semuanya, tidak ada rintangan, tidak ada halangan. Ya, dan saya juga dari sekarang, Inang, besok Inang nggak bisa datang ya. Lancar-lancar semuanya. Mudah-mudahan semua ini, keturunan Ompung Yanto, inilah keturunan Ompung Yanto semuanya bisa hadir besok, bisa beracara lagi seperti ini. Jadi, sehatlah kita semua. Jadi, panjanglah umur kita semuanya. Kalau Amang sudah sehat, sudah sampai dia di sisi Tuhan, Tuhan berkati semuanya, acara dari awal sampai selesai. Terima kasih. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tongah songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan sadari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hita. Amen. Dison ro do hami marnatampak tulangmuna, paribanmuna. Dohot di partingkian on ro do dohot ketua umum Hutajulu se-Jabodetabek. Nang mulai boru nami, amang nami. Bereng hami muse hamu las roha nami. Anggo sidohonon ni ompung, berbahagialah kalian. Lehon Tuhanta i ganjang ni umur di amak na tua-tua. Hampir 90 taon. Berarti marbapa ma hamu hampir 90 taon. 2000 taon, 20 taon ma jolma i. Godang do angka dakdanak na so marbapa. Sampe marumurna sai gelleng dope na maliali. On, dilehon Tuhan i do umur na ganjang na tua-tua on, na boi parmudu-muduhon hamu. Jala na ingkon nian hutuhononmuna di angka ajarna. Hata ni Tuhanta na mandok, Dia yang memberi, Dia yang mengambil, terpujilah Dia. Jadi molo tung pe naung dialap Tuhanta tu surgo hasonangan i amang helangkon na tua-tua on, terpujilah Dia, berarti songon dia ma na mangihuthon Tuhan, songon na dididikkonna tu hamu na saleleng on. Pandongi Tuhanta ma hamu asa anggiat boi ulaon hamuna. Adong do Bapa di sorga na boi lobi sian kemampuan ni na tua-tua on laho mangalehon angka na ringkot i di hamuna. Suang songon i asa nang harapan ni ompung, marsada ni roha ma hamu ito, marsada ma ni roha ma hamu angka pahompungku. Jadi sidohononku, boha asa marsada ni roha, masitangiangan. Na marioto masitangiangan, na maradat masitangiangan, jala martorung ni roha dan menerima apa adanya saudara-saudara itu. Masipatorung rohana be, sehingga terjadilah kesatuan. I ma nang harapan ni ompung, asa anggiat nang tu joloan on Tuhanta ma na tongtong mangalehon dame di hamu, hasadaon ni roha. Tarlobi di pahompungku si Hendrik, hona ma hamu gabe, hona ma pahompungku boru Simbolon, na boi mangurupi Simbolon on. Jala tangiang nami, nang na tapaborhat sogot na tua-tua on, Tuhanta ma na mangalehon dame, Tuhanta ma na pajurhon ari, Tuhanta ma na mangalehon hahipason tu hita sude. Jadi ulaon na di bagasan saur matua di hamu saluhutna, bere nami dohot angka pahompu nami. Hubereng toga ni natuatua sintua, ise ma hamu sagompar ni natuatua na gabe mangihuthon amangboru on. Mauliate ma di Tuhan, i do las ni roha nami. Tarlumobi di hamu sian pompar ni Hutajulu angka tulangmu, las roha nami saluhutna di hamu angka beremu, bere nami dohot angka pompar ni natuatua. Nunga 24 pompar ni natuatua, anak, boru, hela, parumaen, angka pahompu, sian anak pahompu saluhutna. Di marsogot ulaonta ulaon saur matua. Mauliate ma di Tuhan, dilehon Debata ari na tiur marsogot di mata rohanta amangboru on, dengan parsongon di Pondok Kelapa. Memang donok do. Mauliate ma di Tuhan. Kodok-kodok do mauliate di hatuaon ni natuatua on. Boha ni Prusia na sangat memang cukup bonus di anggo hita Batak di Jabodetabek on. Jadi tarsongon i ma kepada cucu ompung ini ya. Ya, Tuhan memberkati, diberi berkat di dalam persekolahan, di dalam pendidikan, di dalam pekerjaan juga ya, Tuhan memberkati cucu ompung ini ya. Jadi ndang dohonon nami be tu hamu lae nami, iboto nami. Marhabot ndang be. Alai marlas ni roha ma hita, ala dilehon Tuhan i di hita pasupasu, ganjang umur ni amangboru on, songon na niimpikan, na nipangido sude hita halak Batak. 89 taon, marpinompar torop, sahat tu saur matua. Sude do hita angka halak Batak, molo boi songon on ma nian parlaon. Memang songon na nidok ni inanguda nangkiningan, godang do na so sahat tu songon on. Mansai godang di hita pomparan ni Hutajulu. Jadi na dohononku tu hamu bere nami, ito nami dohot angka pahompu. Dison hami pengurus adong do songon na dipasahat ni anggaran dasar ni PORH, songon kasi ni kranz bunga sian PORH. Jadi unang ida hamu sian godangna, alai i ma na dipatupa holong ni angka tulangmuna, angka Hutajulu se-Jabodetabek. Pasahatonku ma dison borngin on, sai godang ma pasupasu ni Tuhan i jaloonmuna. Songon i ma hata sian hami pengurus, mauliate ma. Di hamu sude bere, ibebere nami. nang songon i boru, dohot sude pahompu. Bersyukurlah atas segala hal. Yang artinya, jangan ada persungutan sama siapa pun. Tapi luhut ma i antong di acara partuat ni lae nami. Pos do roha nami di hamu bere nami sude. Bere boru, bere nang di angka pahompu. Na so adong persungutan di hamu. Tuhanta, pos do roha nami. Tuhanta do tongtong na mangalehon dame tu hamu saluhutna. Khusus tu partuat ni lae nami marsogot. Sai Tuhanta ma antong na pargogoi hamu, na mangalehon dame dohot sonang ni roha. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i. Ale Ama nami na di ginjang, sai marbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan sahat-sahat. Sesa ma dosa nami songon pansesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pamargo. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot pandomuan ni Tondi Porbadia ma na mangaramoti, na mangampuli hita saluhutna, sian tingki on ro di saleleng ni lelengna. Amen.